טוב, אני אחכה שיהיו כאן צפיות ואז אני אתחיל. היי, ערב טוב שוב, אני חוזרת שוב לשידור, כי זה באמת לא פייר שאני כל הזמן שרה רק בכורדית ואני מקפחת את דוברי השפה הארמית, הנשדידנים, והיו כמה שביקשו ממני תוך כדי, אבל לא ראיתי, אני מצטערת. אז לדוברי השפה הארמית אני מקדישה את השיר הוי נארי, שיר שאני כתבתי אותו, ויאללה נתחיל. שניונת. Hoy Nare, I'm sorry, my people in Israel asked me to sing it for them in Aramaic language. Hoy Nare, Hoy Nare, this is my song that I wrote. זה גם שיר שאני כתבתי בשפה הערבית. My Kurdish, my Aramaic song. תודה לכל הכותבים, thanks for all the write, for all the comment. טוב, קמרן, החבר הטוב שלי, קמרן, מבקש ממני פרסית גולסטן גם. אין לי פלייבק, אז רק ככה בלייב. אני מקווה שזה יישמע טוב. אז לכבודך, קמרן היקר, ואינשאללה נחזור לפעילות ונעלה את המופע שלנו. گل سنگم گل سنگم چی بگم از دل تنگم مثل آفتاب اگه بر من نه بی سردم و بی رنگم گل سنگم گل سنگم چی بگم از دل تنگم مثل آفتاب اگه بر من نه تو بی سردم و بی رنگم همه آهم همه دردم مثل طوفان پر گردم. مثل طوفان پاره گردم، باد مستم که تو صحرا میپیچم دور.